Rimchaksoa ripengrang, na·ong sakantikon ia Brin Bawi channel-ni gital video-na. Angni bimingkon Nikus M Sangma minga. Saobarangde aikujaengen, unigimin anga da·alde bimingkoba aganatenga. Aro na·a ia channel-ona re·baa gital ong·engchim ong·ode, video-ko nie namnika ong·ode, channel-koba subscribe ka·e donangjolbo. Maina ia Brin Bawi channel-o salantian dingtang dingtang koborrangko na·simang knasona aro niksona man·gen. Haida an·ching ia video-oba adita ming koborrangko aro u·iatanirangko knangna. Ia video-ni skanggipa koborde ian mingsa u·iatani, saksa me·chikmani gimagipani gimin. Ia North Garo Hills a·jani Kharkutta Police Station-ni ning·o donggipa Chilpara Reserve songoni Nobina Sangma, mijalo Dudhnoi bajarchi re·angaonin re·bapiljaha. Uako da·si pringoba mijal attamoba sandiaha, indiba nikchipkuja. Uming baksa uni chongipa me·a bi·sa janggilo ba·bitgipaba dongachim. Aro ia me·chikko saobarang maiba ka·e nikeming ma·sia ong·ode, ka·mao phone number on·enggipa 7002489419 ianona call ka·emna u·iatpachina gita maharini gita mol·molatenga. Minggipin koborko knaskana, Baghmara, South Garo Hills a·jani A·gongre songni manderang jemangan Aadhaar card link ka·jani a·sel merong dealer-chiko merong man·jaenga ine kobor man·soe, South Garo Hills a·jani A·chik Progressive Approach dol re·ange sandianiko dakaha. Aro uamangni kam ka·anichi kakketko ma·sina man·aha aro manderangna merongko man·pile on·aha. Jemangan adita jarangonin merong man·jaengachim, uamangnaba gampilgen ine dealer ku·rachakaha aro mitamde man·aba man·angaha. Ia kamni bidingo mande ong·e changsade gualaniko dakaia ine APHA dol ia obostako namgrikataha, dealer aro songni manderangko kusi ong·ate kema ka·grike matchotatna man·aha. O, de, oe mittelbea, ia somaina, maina chingni ia A·gongre songo dingtangmancha sorkarini on·gimin merongrangko batang man·gimin bilsi 2022-ni June-ni 1 tarikoni chinga man·ja. Indiba da·alo iarang pilakko dingtangmancha chingko dilgipa APHA dolrangni gita ia somaio re·bae iarangko apsandie da·o namgipa kamrangko chingni songna uamang kamrangko ka·angani gimin aro chingni man·bijagipa merongrangko da·aloni dipatchina man·pilna gita kamrangko ka·ani gimin anga ia dolo re·bagipa South Garo Hills-ni APHA dolni dilgiparangkoba namen mittela. Uni gimin mikkangchi chingni janggi tanganio chinga darangkoba mamung neng·nikagri da·alo chingni merongrangko man·pilanina chinga kusi ong·an baksa chingni dealer-koba chinga ia somaio namen mittele chinga uni kosako mamungkoba dakgija chingni man·a nangako man·ani gimin chinga songni nokni manderang kusi ong·e ia somaio namgipa kamrangna chingni dilgiparangkoba mittele chinga ia somaio kusi ong·ani kattarangko aganna sika. Acha, mittela mawamo. Nikeming ian gipin gipinrangnaba mikrakani on·sisa, dingtang dingtang biaprangon dake chanchi setani, gualani dongjachina, maina noba nike ua jerangkon man·na nangachim, jerangkon government-rang issue ka·a ia public-rangna, an·ching kangalrangna, uarangko darangba mikkangchi nike on·gija dake, namgija dake chanchiming indike dakjachina. Unigimin iarangara ong·jok, Aadhaar card dongjanigimin on·jana, indiba government-de Aadhaar card dongjaoba issue ka·kua bisongna, bisong ka·sine man·ode tarichina, mo mama. Nikeming bisongde da·ode, acha, abi ade na·songara kusi dong·aijokkonba, man·pilanigimin. Mo, na·song gimikan kusi dong·aijokkonba? Je man·gijagiparangba man·anigimin. De, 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 de. Unigimin dingtang dingtang biapo nike dakgiparang indakgipa kamrangko ka·genchim ong·ode, ua Aadhaar card dongjanigiminrang on·jagenchim ong·ode, uarangba mikrakchina, mikkangchi nike dakgualani aro an·chingna neng·nikgrikaniko ra·bajachina. De, mittela mo. Minggipin koborko knaskana, Assam Government Mukhyamantri Nijut Moina Scheme-ko approve ka·aha. Iani bidingo Assamni Chief Minister Shri Himanta Biswa Sarma an·tangan parakataha. Ia scheme-ara poraienggipa me·chikrangna japrako adita tangkarangko on·e dakchakani ong·a. class 11 aro class 12-o poraigipa me·chik student-rangna jakrako 1000 ka·e on·gen. Degree level-o poraienggipa me·chik student-rangna 1250 tangkarangko on·gen aro jemangan post graduation dakengachim uamangnara 2500 tangkarangko on·skagen. Ia tangkarangko ua me·chikrangni bank account-onan direct transfer ka·e on·gen. Indake dakani miksonganiara me·chikrangni poraianiko namdabatna aro seng·gnang bia ka·oniko adita champengna man·gen ine Assam government ia scheme-ko a·bachengataha. Ia minggipin koboro anga Board of Open Schooling and Skill Education-ni gimin aganatna am·enga. Ian dingtangmancha jemangan class 10 aro class 12 fail ong·e dongengachim ba mitam student-rang drop out ong·e dongengachim, uamangna adita dakchakani ong·gen. Ia Board of Open Schooling and Skill Education ian Sikkim government-ni a·bachengatgipa open board ong·a. Ia board-ko 2020 bilsio Sikkim government a·bachengataha. Boseni certificate aro marksheet-ko India gimikon ra·chaka. Maina ia board-ko NIOS-ba recognize ka·aha aro Association of Indian University-ba recognize ka·aha. Unbaksana COBSEE aro DSEL website-rangoba ia BOSE board-ko approve ka·gipa list-rango nikna man·gen. Ia board-ni certificate-ko chubata gadango porainaba jakkalna man·gen aro kamnaba iani certificate-rangko ra·chaka. Assamoba ia board-oni pass ka·gipa student-rangko Assamni gimik college-rangon admission on·china gita Assam government ge·et man·aha aro ia bilsiba Garo Hills-oni gimik sak 13 exam seaha class 10 exam-ko. Demna uamangoni mitamde Turama College-o, Tura Government College-o aro Ampati College-rango admission ka·aha. Unbaksana mijalo mangmangsan class 12-ni result-koba declare ka·aha aro sakbri exam segipa student-rang namnama percentage-ko man·e pass ka·tokaha. Dakemingna ia BOSE board bilsio changgittam exam ra·a, April, July aro November jao. April aro November jani exam-de regular exam ong·a. Indiba July jani exam-de transfer of credit ingipa ong·ska. Jemodan je subject-rangon fail ong·achim uarangkosan sena nangaia. Garo Hills-o iani center Mahendraganj-o donga. Aro iani bidingo saobarang talbate nambate ma·sina sikenchim ong·ode, ka·mao phone number on·enggipaona call ka·e admission assistant Mr. Singwat A Sangmao sing·sandiatna man·gen. Minggipin koborko knaskana. Global Economic Forum-ni survey ka·e Global Gender Gap Index-ni report-ko parakatani gita India a·songde gender equality-o 129-gipa rank-osa nakataha. Global Gender Gap Index ian badia a·songo gender equality nambata ba me·asa aro me·chikko jakkalani gadang nambata uko mesokgipa ong·a. Ia bilsio gender equality nambatsranggipa a·songrangara skanggipa Iceland 93.5%, gnigipa Finland 87.5%, gittamgipa Norway, iaban 87.5%, brigipa New Zealand 83.5%, bongagipa Sweden 81.6%, dokgipa Nicaragua 81.1%, snigipa Germany 81%, skugipa Namibia 80.5%, skugipara Ireland 80.2% aro 10-gipara Spain 79.1%. Ia Global Gender Gap Index-ko gimik dam 146 a·songrangoniko survey ka·aha. Demingna bon·chotbatsrangao donggipa, jemodan 146-ko nakatgipa a·songde uan Sudan a·song ong·a. Demna 145-o nakatgipa a·songara Pakistan ong·a. Indiade 129-gipa rank-osa nakata. Iarangsan ia video-ni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela.